إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في الكتاب الكريم والفرقان المجيد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: كل نفس ذائقة الموت. Alhamdulillah. Frer e ser, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, linik kreater ki existe, linik Bondie ki existe. Apar li, pena okenn Bondie. Alhamdulillah, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, enn remersiman ki pa kapav fini zame. Sa kado ki apel liman, ki vinn donn nou pou fer diferans ant le Kreater e tou so bann kreatir. Dan sa mem kontex, dan le gid ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoye, le Kreater finn anvoye 1450 lane de sa, 1450 lane de sela, lor so profet, lor so bienneme, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Le gid, hudan linnas, enn gid pou lezimin, enn gid pou tou dimoun, pou tou dimoun ki sinser, ki ena enn leker kler, ki ena enn leker prop, e li sers le Kreater, li pou trouv li an etidian sa Koran la, le Koran, le Koran, le Koran. Alhamdulillah, nou trouv parmi sa bann dimoun ki gagn sa kado la, e defwa, petet nou gagn li tro fasil, pa pran kont, pa pran kont lakonesans ki ena dan sa Koran la. Se atraver sa konesans la ki nou pou gagn formasion islamik, ki pou fer nou viv an armoni avek le Kreater e so bann kreatir. Alhamdulillah. Dan sa mem koleksion, dan 67em soura, sapit nimero 67, e soura Mulk, Rwayom, Rwayom, 67em soura, Rwayom. Alor, kantite verse ki le Kreater pou fasilite pou fer avek letan, inshallah, pou fer. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ki Kreater vedir dan sa sonz la ki nou donn li le tit de rwayom. Alor li koumans mem, بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي, beni, la source de bénédiction. الذي, c'est celui. تبارك الذي بيده الملك. Dan so lame, ki lame? Drwat, gos, longer ledwa, sa pa nou problem. Pa nou problem. بيده الملك, le royaume. Ki ete le royaume? Tou sa ki exis apar le Kreater. تبارك الذي بيده الملك. Non selman tou sa ki exis apartenir a li, وهو على كل شيء قدير. E li, lor sa, setadir lor sa rwayom la, li ena enn pouvwar pwisan. Donk tou sa ki exis apar li, li ena lakapasite, le pouvwar pou kontrol sa. Alhamdulillah. Sa Bondie la, sa Kreater la, ki nou, nou gagn lasans pou konpran, nou pa fini konpran, ziska nou mor, nou bizin kontign etidie. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Napa mor, napa mor exsepte an soumision a sa Kreater la. Pa viv enn tigit Islam dan Ramadan, la, pa tro koz Hajj, parski, hein, pa tro bani, koz Eid al-Adha. 10 meyer zour ki ena lor sa later la. Alor, apre sa, kan nou fini koup bef, nou fini. Non. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kontigne, nepli kapav debout pou fer salat, asize. Sey dir sa. Kreater dir sa, parski li, li rann sa boukou ki apel imin. Pa kapav asize, alonze. Selman, res online ar li. Res an koneksion avek li. Etabli so sink faraz, lobligasion ki nou met lor ou dan enn zourne. 10 minit, 5 minit, 15 minit, sink fwa par zour. Prezan devan li. Prezan devan li. E alhamdulillah, sa salat la, se enn formasion. Si nou fer zefor, nou aprann kouma fer li, kouma sa profet inn ansegne, parski li ki vinn met an pratik pou nou. E li montre nou teori si ki bizin aprann ki pe dir e kouma fer. Enn sef, enn gran sef dan larme amerikin, li dir, tou sa bann ane la, mo'nn kontrol sa larme la, zame mo'nn resi met lord. Toultan zot an dezord. Me get sa bann mizilman la. Enn kout, enn imam kriy Allahu Akbar, 3 milion, 4 milion dimoun drese. Enn kantite dezord zot ti ete. Alhamdulillah. Kan li dir Allahu Akbar, tou dimoun kourbe. Kan li dir سمع الله لمن حمده, tou dimoun leve. Kan li dir Allahu Akbar, tou dimoun poz fron devan le Kreater. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sa Allah. Sa lord Allah. Sa lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki vinn transmet le mesaz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn anvoye depi lor le setiem siel lor later. E sa, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater, li protez li. e li donn lagaranti. Non selman kan sa lager la termine, dimoun kone sa. Bann ki anvi fer pa kone, deklar pa kone, debous lipie, pa pe trouv soley sorti. Sa, bann manter, ki pa kone ki enn zour sa lager la pou tir a sa fin. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, frer e ser, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي, selwi, خلق الموت, ki kre lamor. خلق الموت والحياة, e lavi. Kifer li fer sa? Kan li pran nesans, fer sounna, li fer batem, e kan mor, met fler, li bien sante, al kit li dan simitier. Pou sa ki Allah kre nou, si Allah pa dir, nou pa pou kone. Nou pa pou kone. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Pou get enn kou, kisannla fer aksion, pa aksion, أحسن عملا, meyer aksion. Allah pa avoy nou lor later pou vann ladrog, pou vann lapoud, pou vann feyaz. Allah pa avoy nou lor later pou fer sa, pou fer dezord, pou bat dimoun, pou touy dimoun, pou riy dimoun, pou sikann dimoun, pou fann limoralite, lindesans. Pa sa ki Allah inn avoy. Pa sa ki Allah inn avoy imin lor later. Pa sa ki Kreater inn avoy imin lor later. ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الحكيم. E li, li pwisan, e li saz. Li saz dan so bann desizion. Tou sa ki li fer, se pou le bien-être de sa imin la e tou so bann kreatir. Parski si sa imin la, li mal azir, li pa pran kont sa lansegnman la, li pou fer domine avek bann lezot kreatir, mem avek lezanimo. Pa animal rights ki pou vinn montre nou kouma nou bizin azir avek zanimo. Akoz samem ki, pe inport dan ninport ki kominote ou ete, lir sa Koran la avan ou rezet li, etidie sa Koran la, gete ki pe dir ladan. Anou met bann sapit, bann soura, nom de bann insek, nom de bann zanimo. Li enn gran Koran koumsa. Sa bann mizilman dir zot Koran gran koumsa, pe nou lir sa Koran la, ladan ena gidans. Ki dir linsek, zanimo? Gete ki dir ladan. E alhamdulillah, louanz a Allah, azordi, nou ena linformatik ki pe rant dan ninport ki oter, ki fonder, pe montre nou lavi de sa bann insek la, lavi de sa bann zanimo la. Subhanallah, extraordiner, extraordiner. Fourmi, kan li fer so lakaz anba later, li plastifie li, kan lapli tonbe, li pa nwaye. Subhanallah. Kan li fer sa, ar so saliv. Si, 40 bann ane ou lir Koran, 40 bann ane ou lir Koran, ou lir mem, lir mem, wi, lir mem, parski pa fini sa. Ti ena enn lepok kot lasians ti pe defie Koran, ti pe kapav. Azordi, alhamdulillah, si ou get sa ki bizin gete, ou pa get sa ki pa bizin gete, ou pou trouve. Azordi, lasians pe vinn prouv lexistans enn Kreater. Subhanallah. Se pa mwa ki dir sa. Pa spesialis dan sians. Les spécialistes des spécialistes dan sians pe dir, azordi, lasians inn ariv enn pwin kot li pe trouv le Kreater, li pe prouv lexistans d'enn Kreater. E nou, alhamdulillah, 1450 bann ane de sela, nou, konsernan oummat, lakominote Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki avan li, se bann profet ki vinn sa mesaz la. Ti, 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 ti zanfan dan madrasa, maternel dan madrasa, konn sa bann kiksoz ki azordi bann siantis, apre konbien resers inn fer, aster pe al kone ena enn Kreater ki existe. Ki lavans nou ena. Selman nou, nou anvi enn rol baboulay. E lerla, tou pou mars lor nou latet. Pa gagn traka. Ou ena enn Kreater, ou pe ador li, ou pe koz ar li, ou pe fer so eloz, ou pe fer so ed, ou pe fer so proteksion. Ena kikenn kapav tous ou si le Kreater avek ou? Alhamdulillah. Sa le mizilman, sa Lislam. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وهو العزيز الغفور. Aziz, li pwisan e li pardone, parski li, li kre sa insan la, li kone ki kalite etap pou ena dan lavi sa insan la, dan lavi sa imin la, ena boukou erer, parski pa anz sa. Nou pa trouv dan kategori anz, pou ena bann defayans, pou ena bann erer, pou ena bann pese. Alor li, li le pardoner, li pardone. الذي خلق سبع سماوات طباقا. E se li ki kre set lesiel, set sie. Pa feyte sa, non. Pa feyte, ou va konpran kifer pa feyte sa. الذي خلق سبع سماوات طباقا، enn over. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. To napa pou trouv okenn defayans. Okenn defayans pa pou ena dan lakreasion d'Allah. Pena erer. Pena. Alor, li dir, "Ey insan, فارجع البصر." Lev to latet enn kou, pa nek get portab mem. Pena nanye ki li pli kontan, li pli diwana ki so portab. فارجع البصر هل ترى من فطور. Lev to latet, get sa lesiel la, ena enn fit ladan, ena enn fisir ladan, ena enn kabose ladan. Lev latet gete, gagn lokazion leve, gagn lokazion. Avan li pe sot dan laport matin, li pe sot dan laport. Kan li trouv laport la ouver, li bat ar laport. Li fer rebound. Li pa get laport. ثم ارجع البصر كرتين. Allah dir, relev ankor enn kou, regete. Regete. Regete, gete ankor. Li dir de fwa, non? Gete ankor, konbien milion fwa ou anvi gete. Gete! Si ou resi trouv enn fisir. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, lev latet, get sa lesiel. Pouki sa insan la, li konpran, pouki sa imin la, li konpran ki reprezante dimann lesiel koumsa. Non selman li, sa boul later la, avek tou so lor, avek tou so diaman, li la. Kanmem Lamerik, USA, United States of America, pei pli pwisan o mond, li bwa, li andete. kan Allah subhanahu wa ta'ala trape, pena sape. Napena sape. Zis kisannla pa pe konpran sa? E bann mizilman ki pa pe konpran sa. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, e to latet dan limier, twa gete, ki pou arive? To regar, to latet tonbe. Extraordiner, subhanallah, sa grandeur. E alhamdulillah, kouma nou dir, avek linformatik, pe montre nou mem ki groser sa later la, ki groser li ete, ki piti piti sa soley la, ki piti. Alhamdulillah. Alor, ki Allah dir, to regar, to retourn ver twa, an imilian, avek imilite. Feb, to feb, insan. Nou feb, nou pa reprezant nanye. Nanye nou pa reprezant. Me alor, me kan nou fini sa, parski sa Lislam la, sa Lislam la, li fer bann anz etone ar bann bon aksion ki li fer. Anz pa fer aksion, insan, imin fer aksion. Alor, nou dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ed mwa, ed nou tou ki la. Pran sa Koran la, 114 soura, ena soura ena lane. Pli tar, pli tar, pli tar, pli tar. Malakal Mawt, fini la. Aster mo pa al fer wazou. Pa fer wazou, parski bien pa fer wazou, bien pa fer wazou. Tro tar, li deza tro tar. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. Alor, Allah dir, answit, li anbelir. Gagn letan gete sa zetwal la. Ki li gagn letan gete? Ki li gagn letan gete? Zetwal, se bann star, nespa? Li, li get bann star ki gagn kout bal lapintir li. E bann star ki defons bann baro vid, e defons plas. Seki, so zindagi fini ar sa. So zindagi fini ar sa, e azordi akoz sa, nou pe pey le konsekans. Film, istori. Napena okenn traka pou gagne avek istori. Me non, li pe dir sa, li pe dir sa, li pe dir sa. Konbien istori pou vini? Konbien istori inn ale? Ankor pou vini. Ziska kiyama pou vini. Bann dimoun ki ena iman, والعاقبة للمتقين، لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Bann dimoun ki ena iman ferm, bann muttaqin, bann ki ena taqwa, sa bann la ki pou fer lareisit, sa bann la ki gagnan. E pena laper, pena tristes, tansion, bann la dir sa, fini pran ti tansion, fini pran. Ena pli bel ti tansion ki Koran. Pa ti tro anvi koz lor la. Me tansion, tansion, tansion. Ki pou arive? Ki pou kapav arive? Nanye pa pou arive. Ki arive dan Lenn? Fim la sorti, bann ki pou sa fim la, li fer so piblisite, li vinn eleksion. Li vinn eleksion. Alhamdulillah, bann ki gagne. Chief Minister, pa tro konn so nom, Shiv Kumar. Alhamdulillah. Bann ki ti avan ti met bann long hijab, dir nou la, oke, pa fer sa. Parski sakenn viv dapre so konviksion, so relizion, sa ki dir li. E la, se matin, li fer enn reynion avek tou bann lapolis. Pa manev. Mem si li dwa pa bon. Li dir zot, fer atansion. Fer atansion. Met lazistis, met egalite. Gete, sa ki bizin gete pou al konpran. Ki swa li gouvernman, ki swa li lopozision, sa ki fer dezord, zot met li dan. Li pa fer dominer avek bann inosan. Pa fer zouloum, kanmem ki li dir, pa fer zouloum. Parski ena bandit, kas mouni bandit, ki nou problem ar sa? Bandit, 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 ki nou problem? Alor Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, nou anbelir sa lesiel la avek bann zetwal, nou anbelir li avek bann lamp, setadir bann zetwal. E osi, li enn mis shaytan, enn shaytan ki pou monte pou gagn linformasion, lerla zot vinn koumsa, avek bann dimoun ki sa mem ki dir bann dimoun, enn pake pe dir lalonganis, bann baba, lot, lot, lot. E ankor, wa a'tadna lahum azab as-sa'ir, nou pou donn zot pinision dir, pinision dir, lanfer. Wa lilladhina kafaru bi rabbihim azabu jahannam. Bann ki pa'nn rekonet, pa'nn aksepte, pa'nn dakor, linisite, enn sel Bondie, pa'nn swiv sa Koran la, sa bann la dan lanfer, pinision jahannam. Wa bi'sal masir, le Kreater dir, kel move destinasion! Kot zot pe ale? Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. E kan zot ladan, pa dir, oh, welcome, non, fwete, kan fwet zot ladan, zot tann sa zemisman, sa ronfleman, sa desirman de lanfer, zot tann sa. Takadu tamayyazu minal ghayz, e sa laraz, koler de sa lanfer la. Kreater la, li get zot kouma zot fer lor later. Li prepare pou fer sa, pou trap bann ki fer zouloum, linzistis, li vinn fer fitna, dezord lor later, enn kokin, li pouri sa later la, li al kre li pou devor zot avek laflam. Alor, li dir, idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, takadu tamayyazu minal ghayz, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. E kan ofiramezir pou zet zot ladan, bann ki pou pran zot pou frete la, bann anz sa, pa bann anz zoli sa, sa bann feros. Alor, sa bann la, zot pou dir, me pa ti dir zot, pa ti avertisman, pa ti dir zot pou ena sa. Alor, ki zot pou dir, qalu bala, qad ja'ana nadhir, wi, ti ena, ti vini avertiser. Wa kadhdhabna, nou demantir sa, ki Lislam, ki mizilman, ki namaz, ki Koran, ki profet, ki lanfer, ki paradi. Savedir, nou dir, ti vini. Se pa ki ena ale. Nou demanti li. Nou demanti zot. Non selman le profet sallallahu alayhi wa sallam, tou bann profet ki vini. Nou demanti zot. Alor, wa qulna ma nazzala Allahu min shay, in antum illa fi dalalin kabir. Li dir, sa pa nanye ki Allah pe koze. Zot dan legarman, zot dan legarman, zot dan perdision. Ki zot anvi, zot lavi prop. Ki zot pe trouv misie marye pa bon. Ki zot pa pe dakor, nou donn zot la sertifika maryaz, madam ar madam. Ki zot pe trouv pa bon? Zot legarman, zot. Boul vire. Boul vire. Alor, zot mem zot pou dir, wa qalu, wa qalu, e zot pe dir, law kunna nasma'u, si nou ti tande, si nou ti ekoute, ekoute, si nou ti ekoute, aw na'qilu, e nou ti fer nou servo, nou lespri travay, ma kunna fi ashabis sa'ir, nou pa ti pou parmi sa bann ki dan sa lanfer la. Landrwa kot Allah subhanahu wa ta'ala, mo met an premie kout la, ki Allah ed nou pou konpran valer sa iman ki nou donn nou la e nou pran sa Koran la kont. Kan mo dir ou explik Koran, vini, vini ekoute. Ekout lor YouTube, sipa YouTube, ena ekoute, pran sa ki bon, rezet sa ki pa bon, ogmant ou konesans. Ogmant konesans, pou gagn formasion, pou kapav viv sa Lislam la. E aret pran kont sa bann parti, sa, sa, la, lot la, la, sa, lot la. Alhamdulillah. Fer sink fwa namaz par zour, rant ou masjid, Allah pou fer ou vinn pov, kan ou vinn dan lakaz Allah, Allah so rahmat desann. Allah so rahmat desann lor ou, Allah so proteksion desann lor ou, Allah so trankilite, so sakina ki bizin dan leker desann lor ou. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا وتوفنا مع الأبرار. توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان في فلسطين. Oblize dir enn ti bout. Aster ki ena dekouver, se Zwif dir, enn mizilman ki ti dir Hitler touy bann Zwif. Alhamdulillah. Koumsa, sa, mwa, aster redi ankor, nou ki propriyeter Al-Aqsa. E, konpran Arab, setadir si ou rafi, nou pa pe dir, setadir si ou rafi, to va konpran kisannla ki propriyeter, kisannla ki pa propriyeter. Non selman propriyeter, pa lokater osi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.